Malawian Camera. Breaking news, basi Alfred Gangata amutapa amumanga amugwidzika zingwe chifukwa akuti iyeyu anagwiritsa ntchito certificate ya form 4 koma certificate iyo si yake ili ya fake. Ndiye mneneri wa polisi Peter Khalaya ndithu watsimikiza za nkhani imeneyi kuti mkulu ameneyi ndithu watengedwa. Ndiyebe poti zomangana zikumalawi kuno sizo chilendo. I think so pasalaso anthu ena chifukwa pa list ya anthu angapo amene akuyenera kuti mangidwe apite kumene koko. Ndiyebe mukuzimabe amalawi ndale za kumalawi pamene apadwe kuti alina kuti akuluwa tawamanga osati pa zifukwa za ndale ayi koma tawamanga pa zifukwa za kupanga kuyuza certificate yoti si yawo kapoti certificate ya form 4 ya fake. Komatu Malawi zibetezi sometimes zibangoononga mafuta it was a second. Guys, anyway, nkhani ili pano ndimeneyo Alfred Gangata amutapa. Ndebe makomenti ambiri sitingaike chifukwa yoti sanaike like a ruling sinabwere akwena upanga ruling kai kukhotiko kakuti then kana go ifeyo tikepo ndemanga zathu chifukwa tikepo ndemanga zathu sometimes obviously nkhani je pakhala yona sometimes nkhani yabodza koma anyway basi zandale ndichoncho iyo ukakhala kuti wala politics mena nkhula kulowena wanga kuti umakhala ogula certificate yakundende wakhanga tuyo basi yoyo awalembetsa bajabu kuti basi kunende kuchako uzika panda kwendetu. Ndiyebe pano paso wankulu wa zamaphunziro uyu ameneyu amati Jessica Bwira ndithu anayankhula ponso pa nkhani imene imakamaka kuti ifeyo tionetsetsa kwambiri tiyesetsa kwambiri kuti makamaka onse amene ali sali qualified kapoti ali ndi ma certificate ena ogula ena okuba ena afeki ena zambiri mbiri zochitika chifukwa ma certificate wo chimachitika nchonero kuti pali gulu loyamba certificate utha kukhala nayo komano certificate iyo ndiyoti ndi awina wake mwangosinthapo dzina mwina mwangofanana mayina pali ntchito number 2 certificate iyo mutha kukhala nayo kuti mwakagula ku institution ku sukuluko kukhala ndi chidindo bwinobwino komano machito kangopereka ndalama kuti akulu ine ndifuna certificate. Ndiyebe umenewo so chimachita so chinyengo so chimene chocho. Ndiyebe zambiri poti anthu analikale pa list yoti yawamanga alesa amadziwa zimene zozo ndi palibe chimene wayembekeza timangoyembekeza zimene zisi palibe kuti atsala adadi patsala atupele muluzi patsala angapo ndithu ajina ujeni uyama I think Jenna or something amene anali ndi Jenna South. Yes, anthu ngati amene wawa ndithu ali pa list moti akungodikira convoy kuti yapeze iwatape. Ndiyebe timangoyika kuti basi poti pali chifukwa chakuti komano deep down the heart katikati tikudziwa chilungamo chake kuti nkhani zinza ndale. Anyway guys, apa ndikusini m'manja mwa comrade. Good morning, how are you? Samuel Alwa. Yes, comrades. Good afternoon, everyone. Maswera bwanji mwatandala uli ukaronga. Now, comrades, panopa ndili kukakoma primary school. Tili kumanda kwa Dundu Jusisiza. Ye mwana mwalira kuzomba nthawi ya MCP. That was towards the cabinet crisis. Dundu Jusisiza was one of the good economists. He was one of the founders of Malawi Congress Party. He died strategically, Patondwe Zomba. By that time, Zomba was the capital city of Malawi. So we are here with Dike, the Sokabambe, Tuti Aikankata Pamanda, comrades Dundu Jusisiza.
As I'm talking, 30 minutes from now, I think Dr. Kabambe will be arriving at the press. Inaenda fika kukale, nilipakakoma kukalonga. Comrades Malawians, we are now in another revolution that is more technical, more civilized, more democratic. We don't want to lose focus or history kwa anthu omwe anathandiza kunoko ku Malawi kuti khandi ufulumenti nawo. Ngati boma likulephera kuyendesa ndi usiru wa ife ya Malawi posakumbukira anthu omwe anatifera nthawi imene yoyo. Zonse titalanda kwa azungu kuti tiyambe kulamulira tizilamulire tokha ku Malawi kuno independence yathu. Koma china chenje kuti nkhanza za chipani cha MCP nthawi imeneyo zikukhala nkhanza zija zikupitirabe mpaka leroli. Anthu akamwalira ofunikira under MCP amayiwalidwa. Chikusonyeza kuti Amalawi ena makamaka za chipani cha MCP amangofuna ndali zatonguti basi anthu akawakankha basi apha, anthu akawakankha basi munthu wachita chakuti, kapena munthu akapeza ntchito yabwino basi amuchosapo, kapena kumpanga point munthu ntchito kumpasa ntchito yabwino kena kumulowesaso pasi. So zimene zizi we want to show Malawians, the new generation, kuti ife anthu onse amene anatimenyera ufulu wa dziko lino amene sanafe imfa zolongosoka bwino kapena zinali zolongosoka kapena zinali imfa zenizeni, koma maliridwe ake amaliro amene wawa amakhala ngati kuti amakhala mwachilendo, ena amakhala ngati akusangalala kuti achita win political goals. Ndiye panopa tili kukalonga ndi tour ya Dr. Daso Kabambe yemwe already will be the obvious leader, the 7th president of this country. Tufuna Daso Kabambe afuna aone representing the generation, the new generation yomwe simaona ntundu chigawo kapena chiyankhulo cha munthu. Daso Kabambe being a Malawian yemwe afuna azakhale mtsogoleri wa dziko lino komanso azakhaladi mtsogoleri wa dziko lino. You be the 7th president of this country. Aikankhata pamaliro a Dundu Chisiza. As I'm talking, mafamily yako achisiza onse alipano, mafumu onse alipano, akyungu na also akuziwa za program ine ita yankhula nawo ngakhale pa ulendo wa kulilongwe, koma anthu onse kunoko kukakoma kukalonga the here kuti aone kuti Daso Kabambe aikabwanji nkhata pamanda amalemu Dundu Chisiza. Of course mthokoze boma la UDF akuti linamanga kanyumba komwe muli manda mkatimo, koma panopa mwambo umene is now the opening of a new generation of politics kunoko kumpoto. Ife kumpoto kunoko ngakhale ndife anthu amozi tikuvutika kwambiri ndale za pa Malawi, tindi anthu anzeru takhati kupanga producer anthu anzeru kumpoto kuno kulowa boma la Malawi kapena kupanga nawo boma la atwiri kapena kupanga nawo zipani, koma zipani zazikala boma mumakhala anthu ena oyipa mtima ngati mene taonera anzathu a MCP mene atipangira kuno kumpoto. Safuna munthu wa kumpoto apite pasogolo pa nkhani ya ndale kapena ntchito. Ena amachita kunena poyera kuti kumpoto singapange produce president, kusonyeza kuti ndi nkhanza zazikulu zomwe tikukuma nazo anthu akumpoto. Koma panopa kubwera kwa Daso Kabambe kuzaika nkhata pano pa Kakoma Primary School ndi chiyambi choti Amalawi tiseguke, ndale za mitundu zichepe, ndale zopondezana zichepe. Monga panopa mkuona ineyo amwe campaigner for DK. I'm coming from Zimba district kunoko kumpoto, ndakulira ukalonga ndaphunzira pawiri wa primary school. Ndikuziwa ubwino wake wa kukhala limodzi ngati Amalawi. Chikwa mu class even nthamene timaphunzira kunoko kukalonga tinali ndi achewa, tinali ndi alomwe, tinali ndi achawa. Mitundu yonse ya Malawi tinali nayo mu class. Sitimayambana, timangolimbana nzeru mu class. Wina akhoze kwambiri, wina akhoze pang'ono, koma tonse tinali anthu amodzi pa mpira chimodzi. So comrades Malawians, the coming of Daso Kabambe here, as I'm talking, Daso Kabambe's convoy is coming. Anytime Daso Kabambe aikankhata. Lelo litipitiza tukagona uchitipa mawa tini meetings da Daso Kabambe. Then Wednesday tikati tupanga soma meetings kuno kukalonga. Lelo tingo ikankhata basumapita. Then pachinayi tikati kurumbi. All these things tukupanga choncho kuti Malawi, we need to change the face of our politics. Tenti Granny Manja, the 7 million people registered. Mavota amene wa 10 timpasi Daso Kabambe. He's the only guy who can help us. Comrades, Malawians, wherever you are, celebrate today. Manda, Dundu Chisiza leloli, Daso Kabambe, yemwe akusa champion this revolution of a new generation of politicians. Akwika nkhata leloli pamanda Dundu Chisiza, yemwe anafa nthawi ya MCP yoyamba. Amalawi nonse, munivese bwino zwendu kamba apapa.
sitikapena tikunyoza munthu koma tikukamba zinthu zomwe zakhazi kuchitika under MCP leadership. Mawu kuti gona pansi ndikumete amene wawa MCP akhala kuti zuzirapo nthawi yatali, and we don't want MCP anymore to continue doing this, killing people dying within their leadership and they do nothing. Chimodzimodzi mmene anafera SKC South Manamwera pachikangawa Forest Kunthungwa, koma ripoti yake mmene anafera sizikumveka kukhangati ndikachisimu komwe MCP kupanga. Therefore, comrades Malawians, let's wake up. Siyendale zoti wina azikhesa mwazi ndicho linga choti wina wake akumuda for political reasons. Chilima anamwalira because of politics. Dunu Chisiza anamwalira because of politics. Yaduta Chisiza anamwalira because of politics. Oton Chilo anamwalira because of politics. You can continue counting and counting. We want this to finish once and for all. Good afternoon from Karonga, Kakoma, Ineyo Comrade Duara. Thank you very much. Malawi, Camilla.